在现场待过渡期营业的餐厅，除了要限制50%的顾客，推动电子支付的付款方式，也不允许自助餐的供餐方式。巴东菜餐厅也必须改为当年菜式的方式。我现在呢就在一家巴东菜餐厅，将要在这里吃饭，请大家跟着我们的镜头来体验一下。疫情期间，为了确保顾客的健康安全，这家巴东菜餐厅也准备了一系列防疫措施，其中包括为顾客进行体温检测、洗手设备及消毒液。此外，服务方式也有所改变，之前都是服务员将许多食物摆在桌上供顾客使用，现在只是顾客单点了，然后才有服务员送过来。虽然和之前有所不同，但顾客们都比较赞同并愿意配合这种新的服务方式，他们觉得这样吃得比较放心。Sebetulnya new normal ini juga ada, masih was-was. Memang ada jarak, ya kan? Jarak 1 meter lebih lah saya lihat. Yang biasa makan untuk 4 orang jadi cuma 3 orang. Kalau dulu kan hidangkan semua. Sekarang apa yang kita mau makan dipilih baru hidangkan, ya kan? Itu juga mungkin menjaga ya. Di sini makan tadi agak jauh-jauh gitu orang di sini. Jadi kira udah lumayan lah. Ada was-was sedikit ya, ada takutnya sedikit sih. Kenapa nih, kan memang pandemiknya belum begitu hilang ya. Cuma memang kan kayak agak dipaksakan, tapi ya dengan ada solusi dengan yang new normal itu, begitu masuk dicek suhu, habis itu cuci tangan, itu sih bagus juga sih buat pencegahan. Tadi saya juga pikir masih ragu-ragu ya saya makan di luar, tapi begitu saya lihat untuk kerapiannya, untuk kesehatannya cukup, saya cukup puas. Terus sampai di sini, terus peralatannya disediakan, ya alhamdulillah bersih juga, terus aman gitu ya.虽然我们的休闲生活已经恢复了一部分，但不代表我们可以放松心态。我们仍要遵守相关的疫情防控措施，避免发生第二波疫情，以免再次实施大规模社交隔离措施。美的新闻，李红艳、阿迪拉斯采访报道。